Lai thangnai 2020 bisi September talni 6 salmario thuruksa mayung rwknai bai Kirtanjoy Reang bwtharjakmani tabuk jora haphangni bwkhaktwi mungsa phano chubachu maya khun bini nukhungni bororok. Haino siring siring wngwi thangkha Kirtanjoy Reang thwi thangkha bini bwsajwk bihik bo tanjakha a thuruksa mayung rwknai bai. Dophano hamjaknairok, political leader hwnjaknairok, mic bai chirik mokorok wngnairok, dophani bagwi kok sanairok bebakno siring siring wngmani bagwi NGO, Bru dophani sengkrak bodol, YBA, Bru Young Bru Association, thwinai Kirtanjoy Reangni nukhungo mai bwtwi chadoro phano kisa chakri rwnani bagwi Kartik De Jamatiani yago Deputy CM no memorandum rwlaikha Damsara YBA Longkai Regional sengkrakrok tei thwinai Kirtanjoy Reangni nukhungo haphangni bwkhaktwi chubachu rwnani bagwi koikha Young Bru Association Longkai Regional ni Tosiram Reang. Puila ono swrangchakno khakchangma yaphaio, ma hwnkhe chwng bai phaima le phaimani bagwi ye. Hwnkhe ang puila ono aini sinimung sa ri chungo, aini mung khe Tosiram Reang. Hakhe ang tabuk je samung tang tongmo khe Longkai region ni financial secretary o. Hakhe tini o chwng bo press meet ma khemani wngthai ma khe bo twi se. Thangnai 2020 o September 6 tarik, September o chini takhuk keha Kirtanjoy Reang no mayung daidar bai khe taithai ye bini nukma nang bihik bwsa no pho tai khak ye, hakhe Kirtanjoy Reang khe bo bung nije pho thwi thangjak ye. Hakhe tang jora pho bono sorkar rok phai pho naiphaiya khe nangkukma pho maya khung tongbo panda o chwng press meet ma khlai se. Aro bo panda o je thwinai se thwi thang pho je thang tongnai bini bihik bwsa bo panda o sorkar borok thang tongsa cha tongna man bo panda o nangkukma mainai bai akhe borokni nukhungo je khe bo masa nai bisio je keha le sorkarni chakri mainai nangkuknai. Aboni bo panda chwng no sorkar ni thio ma siri misong ha, aro mi tini o chwng memorandum rio, chini borom nang sir Kartik Jamatia ni yago, aro mi bung forwarding khe ma hiye chini deputy CM ni yago khini wngthong hiye chwng bo tini o press meet ma khlai se. Hakhe naidi ro samra o thangnai o waisa Assam ni phaiye ro Damsara o sra tongphaima bai se. Bodi khe borok ni bo panda le jati mana nangkukya sorkar so nangkukya. Borokno khe juda khe naimo bai khe loge loge se sorkarni wngye, rangkho poisa pori o akhe nuk huk tangma rok akhe borokno tongthai chathok ma document kwrwi se abodi khe khetma abodi khe jaiwi thong. Akhe borokno sorkar chakri rok mainai hinse abodi pho khnaphai tong. Himba chwng roni borok roni achaimo roni jagani thik thik permanent borok wngwi tongwi se. Tang jora pho chwngno borok hiye naiya khung tongbo panda o sorkar bono daidi naiye jai khini wngthong hiye chwng bono chini bru bai thang bo panda o chini bo Longkai region bai bini wngye chwng sa tini o press meet ma khlai se omo joto je khnaye nugwi tongnai rok bo ni bwthaino nangkhuknai hiye chwng phainsaio. Hwnkhe iyo Panisagar bidhayok le bono twiye phaida malai phaiya? Tini jora o bung chwngno khub pho la phaiya kho, sung pho sung phaiya kho, tang jora o.